Helme kirikut nimetatakse kirjalikes ajalooallikais esmakordselt aastal 1329. Helme nime üksinda ikka juba palju varem ja arvatakse, et ka Helme kirik võis olla siin olemas juba 13. sajandil. Aga niisugusel kujul ja niisugustes mõõtmetes võis kirik siia valmida just 14. sajandil. Helme kihelkonda on puudutanud peaaegu kõik meie Eestimaa ajaloo sõjad ja siin on toimunud tähtsamad otsustavad lahingud, mis tõttu on siinne kihelkond ja siinne kirik mitmel korral kannatada saanud. Liivi sõja järgselt on Helme Maarja kirik olnud varemetes päris pikka aega, 17. sajandil vähemalt sajandi keskpaigani. Sajandi teises poolest teatatakse korda saanud kirikust, aga uuesti põhjasõja ajal on kirik taas kannatada saanud jälle küllaltki tükiks ajaks. Seejärel on kirik korras saanud olla võib-olla paar sajandit, kuni 44. aasta sügisel teises maailmasõjas kasutati kirikutorni esmalt sakslaste poolt vaatlus kohana ja venelased püüdsid pommitada kirikut. Mõne päeva möödudes oli olukord vahetunud. Tornis vaatluspunktis viibisid Vene sõdurid ja pommitajateks olid sakslased, kelle sõjatehnika suutis kiriku purustada. Kiriku lagunemine küll kestis veidi pikemat aega, aga nõnda ta varemetesse varises ja tänaseks päevaks on ta siis saanud niisuguse nukra kuju, nagu näeme. Viimastel aastatel on muinsuskaitseameti toetusel leitud võimalused kiriku varemete konserveerimiseks ja need konserveerimistööd jätkuvad taas sellelgi aastal ja nii kaua kui varemed vähemalt kindlustatud saavad ja loodaksime esialgu saada kiriku varemeid kasutatavateks ja külastatavateks niisugustena. Kiriku kohta kirjutatakse, et see on olnud Lõuna-Eesti kodakiriku tüüpi pühakoda. Kiriku mõõtmed circa 40x20 meetrit, oli mõistagi siin sees rõdu olemas orel. Kirikul oli puust torn. Samas oleme nüüd leidnud, et kirikuga oli veel suuremaidki plaane just kirikutorniga. Nimelt on leitud hiljutisel ajal Viljandist jäätmejaamast kunagine eskiis, mille järgi oleks kirikule valminud ikkagi kivist torn. Ja selle eskiisi koopia on meie tänase palvemaja seinal vähemalt mälestuseks, aga võib-olla ka kunagiseks eesmärgiks või unistuseks meile. Ja kiriku sisustusest hulk inventari paikneb tänases palvemajas. Hulk inventari, mis on täna seal aktiivses kasutuses, nagu kirikupingid, altarimaal, kroon ja seinalühtrid ja osa inventari, mis on seal mälestusena eksponeeritud, nagu kiriku kell, mis oli valatud aastal 1900, mis on paraku mõranenud ja peab praegu leppimagi lihtsalt eksponaadi staatusega. Samuti kirikutorni kukk,
mis on ka aja jooksul kannatada saanud. Siin kiriku juures paikneb pastoraat umbes aastast 1900 või vähemalt sellisel kujul on ta tollel ajal ehitatud. Tänasel päeval paikneb pastoraadis Helme Koduloo muuseum. Aga just pastoraadi juures on meil võimalik vähemalt üks kord aastas pidada jumalateenistus, sest oleme võtnud tavaks ka just sellest sajandi algusest peale tähistada siis Maarja päeva, Rukki Maarja päeva keset augustikuud vabaõhu jumalateenistusega. Ükskord pidasime seda siin kiriku varemete müüri ääres, aga enamasti teeme seda Koduloo muuseumi juures. Pühitseme seal jumalateenistust, lisaks peame pikniku, vahest mõnel korral lõkkeõhtud. Harilikult on meil ilmaga sel puhul väga hästi läinud ja oleme saanud nautida hilissuvist või suvelõpu päeva või õhtut just sel viisil veel siin.